Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na wekada, ni sarasara tiko mai na VT FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai qo na nomuni retio. Io. Ena frequency qo na VT FM 92.2 FM. Ena loma beka ni basi. Ni bula. Loma beka ni minibus, ena loma ni taxi, se na motoka cava ga, lori cava ga iko vodoka tiko na yakavi qo. Io. O sa suka tiko na cakacaka, o sa qai tiko i vale. Bula vinaka, my friend, sa kidavaki iko tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na itokani Rocks Nabuta, ouch. Qo nomuni itokani Mike Radua. E qo Dems Kakaya. Kudukudua tiko na draki ni rai tiko mai qori, keitou veve rairai dravudravua kasi tiko. Nikua. Eu na mataka lailai nikua. Taucoko na siga ni batabata. Rogoca qo, Demes. Da donumaka tiko na vula, na vula qo. Ia. Mataka lailai nikua. Vovoleka sara taci niu teri qai rawa mai mo mai cakacaka. Na cava e vakavuna? Na gauna sara ga e batabata tu kina na draki. Gauna sara ga e batabata tu kina na draki, qai taubi tiko na uca na mataka lailai nikua. Ia. Qai dua na imoko e caka vei au. Na imoko, na imoko e caka vei au ya. Kei na katakata ka tarai au ya, au se bera vakadua ni se bau sotava tale na ruku ni matanisiga levu. Me vaka o dara dua na boto ni matadravu. Awa, na taro au via taroga, o cei e mokoti iko? Me o cei tale me mokoti au? Io, o cei? Ko na marama ni Lamiti. Au nanuma ni sa yabaki ni bula vaqo sa oti na iovia. Ei, ko rogo, na dina ni sa ra qase. Io. Ni ra sa waviwavi vaka me sa ra lai katakata na yagona. Ena vakavure vakasama vei ira. Sa qai, au dau vakasamataka na. Vakavure vakasama vei ira. Dau tukuna vei, na gauna se dau ka lailai kina, dau tukuna vei au na itukutuku qo, o tukaqu. Io. Kakua ni dau vakatara vakalevu na batabata e yagomu. Ka dina sara. Ni sa dua na katakata lailai sa tiko vei iko, maroroya sara. Bau dau vei mo biloti, se bau vakarorogi iko tu dua na matadravu. Ia na katakata lailai au sotava na mataka lailai. Na kolisi tiko? Na mokoti au na marama ni gauqu. Dua na katakata e solia ya. Ko ga au sa tukuna vei kemudrau, se bera tale vakadua ni se sotava na katakata ya na ruku ni matanisiga qo. Ena dela sara tu ga ni iovia, o kerea vei koya dua nomu wis. Sega tale, au sa mani marau mada ga ni sa. Mike, qori na vakavure vakasama. Io. Me tu vakavakasala tale ga vei ira na veiwekani. Baleta na veimoko taci. E, ko ni yalo. Na veimoko ko iko tukuna tiko qori, e sega wale ga ni ka ni gone. E, okay. Io. Right, donu. Oti sara ga qo tou sa na kitaka. Raica, me na vakavure vakasama vei keda, e? Io, right. Bau dua mada ga na siga na. E sa varobibi qo ra tale cakacaka, mokoti koya mada. E, se ta varobibi o na. Mokoti koya mada, ya, e vakaraitaki na loloma kei na duavata. Vakabibi na vosa ni yalayala o tukuna vei koya. Ke o mani tauvimate, lako na cagi, se mani lako mai na viko. Au na mokoti. Au na moko tu ga. Reguci koya, e? Io. Sa lai cakacaka. Ni o, qori, ni o dau qai mada ga mai cakacaka na mataka lailai. Na watiqu, se na yaca cava ga iko dau kacivi koya kina. Tinadratou na gone, my darling, my love, the one and only. Au sa gole qo lai cakacaka. Right. Baleta iko sega ni kila na nomu vakanadaku ke vale, mo buti gaunisala mo lako lai cakacaka. Na cava iko na sotava? Donu. De sa iotioti nomu na raici koya. Dina sara. Ena mataka lailai. Ena katua. Oi, vaka ga, oi. Vaka ga mai sa tinai Jone tu, nona sa wale mai tu ni mo sule vaqo. Sega. Eda, macawa qo, sa tinai Jone mada. Au na kauwai tiko vakalevu vei iko, baleta iko na taciqu. Au na teri kauwai vakalevu vei iko, baleta o koya keirau teri veitacini. Right. Ei, ei, o siu macawa iko. Au siu macawa iko. Au na kauwaitaki iko tiko vakalevu, baleta mo na solia tiko vei iko, so na ivakasala, baleta au dua na cere balavu. Okay. Au sa ciciva mai qo, sa 40 vakacaca na yabaki. Ka dina sara mai. Sa yabaki 28. O, ko na ka ga au tukuna vei Mosese mai na newsroom. Io. Iko se boy. A cava tukuna vei Selala? Iko se gone ni talai. Au tukuna vei dua na tavale keirau. Bula vinaka tavalequ Selala. Bula, bula. Ei, keitou gunu yaqona tu na bogi, dua na vaqa tarogi kemuni sara tu o koya, vei kina o nomu tutua. Na cava iko na kena vosa i loma ya? Au sa vaqo, awa, kece vei keitou tutua, iko na sega ni dabe dei ke. Iko na cici vaqo. Na cava iko qai tukuna vei Selala? Keirau, o tavalequ Selala. Bula vinaka, na vanua cava ga o sara se o vakarorogo tiko mai kina ena yakavi nikua. Ni qai ga mo ko qai via bolei au tiko me keirau bilo levu, vaqo, tavale. O yau niu sa gunuva tu na, sa na gauna au sa gunu yaqona tu kina. Iko se sega mada ga ni se tiko na vuravura oqo. Iko se tiko sara vaka mai planet Mars. Vata kei na nomu yabaki ni bula. Vata na nomu yabaki ni bula, vata kei na noqu yabaki ni bula. Iko na nomu yabaki ni bula. Na ketemu se kete ga ni kana boqo. Io. Vata kei na kena ikarua na nomu yabaki ni bula. Se yabaki ga ni takiwai. Iko se bera sara ni yacovi iko na yabaki mo dabe vaqo e cake, me qai tutaki mai vaqo na memu. Iko na nomu yabaki ni bula se dabe tiko ga mai ra, yabaki tiko ni takiwai. Io, na masaka ena suka o Selala. Baleta o Selala, matai mada ena, e vakatokai tu na yacana na ika ena salala. Ni sota na salala kei na qitawa. Io. Suka ga na salala. E, ni rau sota na ika ya. Io. Suka ga o Salala ni sa baci vude tu ena mamaloqi tau. Io, ciri tu ga dela ni sota. Tou na vakabula tale tu ga qo. Na vakabula risiti. Awa. Tou na vakabula tale tu ga qo vei ratou na staff ni MHCC qo na Lika, ena koro turaga levu ga qo i Suva. Io. O ini raica mai qo dua na tikini pepa, vosota. E? O Ili, io, o Nia, dou bula. O Nia qo na marama ni Gau. Right. Vata tale kina vei Jiu. Io. Ka vakabibi tale ga vei ratou na kena veiqaravi o Lela, o Vili vata kei Ili. Turaga ni Bua, vakanuinui vinaka tu vei kemuni na wekada ena yakavi nikua. Vinaka, na vakabula tale tu ga vei Rusiata Kilibau mai na Kia Motors mai Raiwai. E, dou bula. Vua tale ga na draiva ni basi qo ni DC's Bus. Right. Taura tiko na route qo na Kinoya Vesivesi, HK 784. Bula vinaka Roko Niki. E, bula vinaka Lewa Ota. Ena JM 229. Ena Nasese Bus, sa baci ciciva tiko beka na route na Suva, Valelevu, na Veiwakau kei Ben mai na Raiwaqa Bus. Io. Esnaya Bus, bula vinaka tale ga na kena draiva. Right. Ena HS 031. Vata kei, oi, o Joe na yacana. Koya e ciciva tiko na route qo na Suva, Davuilevu. Au vakabula tiko vei Luke Masirewa, ka vakabibi vua na birthday boy ena siga nanoa, Aporosa Vosalave, vakanuinui vinaka ena siga nikua. Turaga kei na marama, kevaka o ni vinakata mo ni nanumi ena sere, se o nanumi ena program qo na Dredre Ga Mo Cegu, rogoca, comment mai, react mai. Ena comments ga, ena comments ga ni live qo, ni VTFM live qo, qai biuta tu mai kina. Donu. Na yacamu kei na vanua o sarasara tu mai kina, kei na nomu kerekere. VTFM, oh. Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka na bisikete, kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. E, bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ena yakavi ni veiqaravi nikua. Io. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Donu. Raica, raica, raica. Io. Kila dou vosota sara ga vei ira na form prefect, e? Right. Ni ra sa dau vola vaqo talking, dau isau vaqo bracket times 10. Lai dau tagi, tiko, tiko. Lai dau tagi oti na kalasi, e? Io, me vola tiko na gauna kei na ka me na ra na bula qo kei na wekada era sarasara tiko mai qo nikua tale ga. Io. Sa imatai ni siga ni sa na rogoci kina na nodrau kisi na turaga e rua, na Prime Minister i liu, o Voreqe Bainimarama, vata kei na Police Commissioner i liu, right, o Sitiveni Qiliho. Sa tekivu nikua na kena rogoci na nodrau kisi ena nodrau vakasabusabutaka na kena vakayagataki na nodrau vale ni volavola. Vale ni volavola ni Prime Minister, io, vata kei na vale ni volavola ni Police Commissioner ena gauna oya. Rau a vakasabusabutaki na kena vakayagataki na kaukauwa e soli vei rau na nodrau vale ni volavola. Right. Rau veilawaitaki, sa tekivu sara ga nikua, sega ni macala vei au na cava sa Io, macala. Macala nikua na imatai ni siga ni nodrau trial. Rogoca, sema tiko ga mai nomuni sala ni kakaburaki na kena itukutuku matata. Me na qai vakadeitaki yani ki vei kemuni na macala ni kena tekivu nikua na veilewai oya. Keitou qai, keitou se bera ni tou curu mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, Io. Na ulutaga kauta tiko mai qo, Taci. Io. Na ulutaga ni o keda qo meda koti vakacava? E sega, au na toka veitala tu mai cake. Io. Au nanuma me taroga mada na Dredre Ga Mo Cegu, meda na qai veitalanoataka. Baleta qo dua na ulutaga eda dau saga meda kila. Baleta kevaka e vakatubula e dua, qori a tukuni ni dua tu na kena vosa. Qori e dua tani, iko vaka ga mo. Io. Na ikutikutiki cava sara mada e donu. Qo e musuti koya ni sa yali nona dreads. Ni dua e dreads, lai tukuni vaqo na kena itukutukuni ni. Kana marijuana tiko. Io. Ni dua e koti tasi sivia. E lai tukuni vaqo, ni dua lai buni ga, lai tukuni tale vei koya iko vaka mo yalewa. Io. Ni dua lai tasi tale vaqo iko vaka, e vaya tu na noda vosa. Io. Ia, au via taroga tiko au. Taroga tiko. Na taro au via taroga tiko au. Na ikotikoti cava sara mada vei kemudrau na wekaqu. E donu. O Mike sa donu sara tu vei koya qo. O koya sega tale ni yaga mo tarogi koya. E sega na kena isau tale. O keda qo na dodonu ni tamata yadua e tu vei keda. O yau qo na noqu dodonu meu koti tu vaqo. E sega, sega, qo lewe vei iko. Sega, qo au toro au meu sa qai vatu qo. Sega sara ga ni na lewai au kina na matanitu, se dua e mai tarogi au, se dua me na vesuki au kina. Io. Niu koti tu vaqo, qo na noqu dodonu au meu koti vaqo. O iko na nomu dodonu mo koti vaqori. Sota mada nomudrau qa me double nomudrau pori. Na vaqori na buli na walu. Sega, qai vakasamataka, e? Io. Keda, ni dua e vaqo, e? O ira noda qase liu era buni ga, e? Era dau seru sara tu ga e kavareba, me rairai vinaka tu. Ni gauna qo kevaka qai dua qai koti, ni qai buni ga vaya vaka da sa vakawai koya. Right. Da sa vakawai koya. Io. Io, na cava iko buni ga tu kina, sa levu na kena vosa vaqo. Io, na taro via taroga. Keda vaka eda base tiko mai vei noda style ni koti. O yau se gone. O keda da base na ka taucoko na vuravura qo, e dusia tiko ga e dua na ka na gauna, na kena toso tiko na gauna. Na gauna ko iko tukuna tiko qori vei iratou na nodatou qase se ra Ululevu. Se tukuna na gauna ya. Sa toso mai na gauna qo, sa duidui na ikotikoti. Veiveisau, io. Ia na irairai, kila dua na vuna eda gole kina dua. O keda eda kilai tani na noda ivosavosa, na noda itovo, na keda irairai, na vanua eda gole kina, e tukuna na vanua eda, cavu mai kina. Io. Ia, ke sa vaya o ira na noda qase ni da vakamuria mai noda itovo, eda sega ni via biuta, na cava eda biuta kina na ikotikoti? Na taro qori au na tale taroga sara vei noqu brother Paul Qiriti. Io. Ia, mo na taroga vei koya na ikotikoti. O yau, au se primary school. Iko, na kena ibalebale, na ka iko vinakata tiko tale, me dua tu ga na noda ikotikoti. Sega, au via taroga ya baleta ni lai veisaqasaqa, so na vanua ni da gole yani kina. E tukuni iko se kotikoti qori sega ni vinakata. Iko mo kauti vaqo, kevaka o vinakata mo mai cakacaka ke, se o vinakata mo vaqo. Keda sa tiko qo na koro turaga i Suva, na vanua ni cakacaka, e tiko na keda rairai, e dodonu meda rairai yani kina na gauna da curu yani kina na valenivolavola. Vaka na kauti vinaka, discipline. Iko na sega ni rawa ni cavucavu tu ga mai o na loma ni veiteitei. Mo nanuma mo gole tu ga mai nomu kotikoti ya, mo curutaki iko dua na ofisa, raica. E vaka tiko mai na kena lakolako. Ia, cava na ka levu ni ulu ya, e duka? Sega ni duka. Ia. Na kemu rairai ga, me kemu rairai vinaka. E, mo na ka kevaka o raica dua na tamata ulu levu, au na tukuna sara qo, dua na tamata duka o kemuni. Au na raici iko sara ga qo, au na tukuna vei iko. Iko dua na gone duka. Ni o raica ni sa kauti vakavinaka na ulumu i cake, na cava tale qo e vakatubura kina na ulumu? Qo, e vaka tiko dua na veitaveka, o lai tukuni mo lai wereca vakavinaka na veitaveka, qo o lai wereca tu vakaca. Raica, vosota, o tacimu sa via tukuna makawa tiko mai vei iko na tekivu ni yabaki qo, ko sa nomu kauti qo, ko sa qai tukuna vei iko, mai. Tukuna. Ia, na cava e vakavo tu kina o kai ra qo? Sa, qo gone na irairai ga ko iko vosa tu kina. Ia, ni ko sa via saqati koya qo, koya qori? Sa qai ko qo e na vu ni kamoko na mataka lailai. Ko qo e teri tu bua taucoko. Na vu ni kamoko mataka lailai. Teri tu bua taucoko qo. Ko qori, ia, sa rairai vinaka sara, sa kauti vakavinaka mai cake. Ia, right. Qai lai vakatubura tale na kumi. Ko qo mo soti au tu, mo na vakamacalataka mada ga vakadua. O ira na rai tiko mai qo, ia, ni kerekere, ni comment mada mai. Ia. O cei qase vei keitou? O cei vei keitou na dabe tiko qo e qase? Ia. Okay. Rogoca, baleta qo, ko na bale qo, kevaka au na toro, ko dau tutubu. Sega na excuse makawa, keimami tutubu, au tutubu, au vuki torotaka. Koya na vuna, baleta dau lai mosi ca, sa vaka me lai vakavuna tale me dau lai bo. Koya na vuna qo dau vakatubura, e comfortable vei au. E dau vakavuna, na draki tale ga qo, kevaka drau na sega tu ni lia, na draki tale ga qo. Au dau vakila tale ga niu katakata. E au vici tu na noqu kumi vata noqu sumu ni wai. Vakarorogo mada vei tua. Qori e tukuna tiko vei iko dua na gone duka. Sa mai toro, sa mai toro tu va. Tavale, mo qai mai dredre mai mo cegu tale na macawa mai qo, se na dua na siga qo. Meu sa raica. Io. Ni rau tautauvata ga vakavinaka na ikotikoti mai cake, qai vakadua mai ra. Mai sau ni toro qo, ya $50. Iko kila o yau, na noqu bula, o yau dua na itoro ka vou dua na siga. Mo qai vakasamataka. Vosoti au tua. Io. Au via tarogi kemuni. O kemuni koti ni veisiga se oti vei vica na, e vavei na kena veiyawa? Au a sa vakamacalataka oti. Au a yali. Vosota. Okay. Au na yakavi, au ni dau qai suka ga na yakavi. Au qai dau suka ga na yakavi vaqo, na ka taucoko me baleti au na siga tarava au sa dau vakarautaka. Matai, noqu isulu. Right. Noqu isulu, au sa dau, noqu bula mai vale, au noqu bula tale. Niu sa lesu mai vale sili, meu sa mai vakaisulu. Meu kua tale ni, e vei noqu sekeleti, e vei noqu torosese. Right. Meu rai ga vaqo, me sa tu sara tu ga e mataqu. Io, o yau, meu na vakaitavi tiko kina, sega ni vakaitavi ga kina o tinadratou. Ka dina sara, io. O yau, meu na raica na kena kau mai, au na solia vei iratou, ratou na qai yania vinaka, noqu torosese, noqu sekeleti, sa lili tu. Sa na qai vakarautaka rawa noqu ka ni toro, na ka taucoko sara. O yau dua na itoro vou, dua na mataka lailai, dua na itoro vou, dua na mataka lailai. Kena ibalebale iko toro i kemuni ga ni veisiga, vaka mo toro. Au toro, qo sega ni koti qo, qo na itoro ko qai tiko e cake qo. Na itoro qo, o yau ga, au toro yau ga vakai au. Sa dua na ka tu ni rairai vinaka, au nanuma sara ni o koti mai dua na vanua. Sega. E sega sara ni dua tale na vuti ni ulu, bolo rai vale i cake. Io, baleta niu tara tiko na liga, au na tara, au na kila na vanua se tiko kina, tiko na noqu itoro e vakavinaka. Baleta ni tiko tale ga e dua na ka e vakatokai na iloilo. O na raici iko tiko kina. Raica, ke mani sa bera me mataka lailai na uku mai vale. Io. E titiro tu lai muri. O yau taci, o yau dua na tamata dau sili balavu o yau. A cava e leqa? Sega. Au na noqu vinakata meu savasava, au dua na tamata savasava. Niu tiko i vale sili, au na veisautaka na brand nomu sovu. Au na, ko ga sa tukuna, right. Au dua na tamata savasava. Okay, vakacaca, e vica na aua? E rawa ni dua veimama na aua. Ei, tua. Iko dodonu beka mo lai vakavaniti. Sega, au dau vaka ga e noqu sili. O ratou sa dau kila mai vale. Dodonu me sa vakailoilo avo kina noqu. Oi, me tobo. Au vakasamataka sara nomu tukuna qori, nomudou sili oti ga mai me sa vakarau tu na nomu iyaya ni cakacaka, e. Dua na tavalequ mai Newtown, vaka sara ga vaya, vakatewelu tu ga mai e bera o koya. Nona lako tu ga mai sa, nona tewelu tu ga se coba tu ga. Io. Awa, turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete ka na vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Oti qo keitou na qai tomana tale na italanoa ni bula savasava. Ena Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni vinaka ni bisikete ka na vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete ka na vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au lesuva tale mada na veitalanoa vata kei taciqu Demesi. Io. Au sa tukuna tiko vei iko taci, au dua na turaga na duka au cata. Ka dina. Sili tu dua na yau veimama. Na vuna dou sili vaqo, dou veimama na yau, meu sili sara, meu sa kila vakavinaka i goqu, niu sa savasava vinaka. Au na qai out mai vale ni sili. Raica, kevaka e vakadinadinataka, kevaka e vakadinadinataka na balavu ni nona sili, kemudrau veitacini, koya na understand taka, iko tu loma ni rumu na vanua sili tu kina, time take koya tu. Au qai waini. Au qai vakasamataka, na cava soti na vu ni nomu lai dede tu, se na vanua cava e duka tu vei iko sa lai sobu tu na sivia. Na takuku ni liga taucoko qo, na yava taucoko qo, au na Io, na tarotaro ni sili, sili vamaina tiko vei iko, nomu tarotaro. Sini, o qai ga ini, o toni ga, o sovusovu ga vaqo. Sava vinaka na qaraji na ka taucoko. Raica dua na koga qo tu tiko, au na duka au dau cata. Sa lai yaco sara na siga Vakarauwai, au a tu mai na koro. Dua na soli caka mai na koro. Au qai gole yani vale i Kinoya, meu sa gole i na koro. Io. Au sa tawana tiko yani dua noqu bilo ni yaqona. Na veiwekani, na koro e Waikete. Ni bula vinaka na veivuvale ena koro Waikete, ni sa bula vinaka. Na vakabula tu ga ina itikotiko vagalala mai Nabua. Io. Dou bula vinaka na noqu tutua, right, kei dou na weka dou sema tu mai kina. Sote liga balavu, batabata tiko, sa noqu sulu vakataga loma, tawana tiko yani kina noqu bilo yaqona. Au sa kila vakavinaka tu, ra na raici ira mai na koro ni sa na biuta noqu bilo yaqona, au kila vinaka tu na cava ra na tukuna. Au qai ga yani vaqo sa Awa, tukuna mada o cei kidavaki iko mai. Ala kina job. O, bula vinaka Momo Kali. Bai dua na kona, bai ni qolo vaki au tu mai kina ko. Ala kina job, bai kina dua. Bai signal tu mara tavako, qo sini vula dua na kena tavako. E vica na vosa lelevu e tauca vei au Momo. Isa, tiko mada ga. Ko laga sara ga mo tere vili ko tale me kero vili. Au sa qai, au qai ga ni au vana vakatunuloa, au raica sara o cei gunu tiko i liu, gunu tiko i liu dua noqu father ya mai na koro. Au sa mani nanuma au mo lai rabeta na yaqona. Au dabe sara toka e yasana vaqo. Au qai dabe ga ya, au raici iratou ena qaravi yaqona tiko, o ratou tavalequ ga mai na koro. Io. Au qai ga au taura sara noqu bilo, au biuta sara vaqo i mataqu. A vaka sara mai qo na vosa, o ratou na tavalequ. Oi! A cava sa vakabilotaka tiko, o cei sa qarava tiko iko? Qo sini qarava e dua, au sini viavia turaga. Io. Na vuna au sa kauta tiko ga mai kina qo na noqu bilo, mo dou rogoca vinaka sara mai na koro. Qo na bula savasava. Tiko bilo, tiko bulabula, io. Raica ga na noda gunu yaqona tiko vana vakatunuloa qo, e vica tiko na bilo da vakayagataka tiko. E vica tiko beka, e rua beka se tolu. Qai ga qo na bilo qo, gunu o koya qo. Mix na saliva. E? Io, na gusuna ya qai ga mai na bilo, a taki tale, soli tale ni viko. Koya, au sa dau lai gunu yaqona vaqo, au sa kauta tu ga noqu bilo. Me na vole mai. Baleta au vinakata meu bula savasava. Raica qo rau digidigi. Vica na macawa sa oti o powder tu. Sega sara tu na vakasama ko kauta mai na bilo, vinakata tu ga mo vakayagataka tu ga dua ga na bilo. Ai, baleta ni era na girls. Na vanua kece sara au lai gunu yaqona kina au. Se kina vu mai na gauna cava ni sa vakayagataka tu na. Tekivu sara ga na gauna ni bula ni COVID-19. Gauna ni bula ni COVID-19. Kila sa tukuni vaqo, da qai vaqo yadua ga na bilo. Io. Da vaka ma, iubi ni gusu. Io. Ka ko na, ko tekivu mai ke au sa vulica, o yau meu sa dau kauta tu ga noqu bilo. Kena, io, kena ikarua. Dua na ka vinaka, e? Kena, kena ikarua, na bilo tale ga, e bilo vakarauta toka ga vei au. Oi. E sega ni rawa ni dua tale vakasinaitaki, vakasinaita na tasova. Ke sa tu cake mai. Sa rauti au tiko ga na ka ga. Ke sa tu cake mai dua mai tokatoka vata kei ira dua na bilo levu sara. E sa kidavaki kemuni kina. O ni na gunu? Dabe loma, dabe loma. Au na tukuna vei iko, sova i kai, iko lailai tiko. Lai sova lesu tale na yaqona. Qo na noqu bilo. Na noqu dodonu e vakataki au, meu kauta tiko ga noqu bilo, meu vinakata meu bula savasava. Dua na ka. Sega, dua na ka na ka ko, ko qo e vinakata o koya na weli mai kea, me qai tale ga vua. A cava qo na gunu bilo balu? Io. Sega na COVID-19, eda, e kauta mai o koya na bula savasava, na noda bula, e? Io. Na nomu taga qo, vaqo na bilo, e? Au na ka mositi au na lawa ni COVID-19, ko na 2 meters apart ya. Au sa sega ni torotoro rawarawa sara na cava eda mai 2 meters apart kina o keda na veiwatini. E? Au sa, matai ni macawa au se vakadonui, okay, set. Karua ni macawa vaka au sa 1 meter yani. Na ikatolu ni macawa ya, na veiwekani. Toka ya. Sa centimeter, centimeter sara ga na ka. Io, kila keda da raica na dua ga na bilo, Era vakabila ga o ira na turaga bale. Ia, era dau gunu. Da raica vaqo ni ra dabe mai vaqo e cake na turaga bale kei Viti, sa na tiko ga na nodra bilo. Sa na qai taki yani, ko taki yani vana tanoa, sa na qai lai sova na nodra bilo, sa qai ra gunu. Ia, na gauna oqo sa sega ni vakasama ni turaga wale ga, sa vakasama sara ga ni bula savasava, taci. Ia, dina, dina. Da qai raica tiko, au a qai dua na somate, dua na vanua i Suva qo e Caubati beka. Io. Qo na tamani vakatunuloa levu qo. Oso na tamata. Na qai tau tiko na uca, qai soso na tautuba. Au sa qai raica yani na, ko ratou ga na veiqaravi tiko na lai, na veiqaravi tiko na vanua ni gunu yaqona. Io. Ratou qai tuba, ratou lai suasua, ratou lesu mai, ratou sega mada ga ni vuluvulu. Ratou sa mai dabe tale e yasa ni tanoa, ratou taki. Qai dua tiko ga na bilo. E tiko ga ko na bilo levu. Ke mo dou sa qai dua na soqo. E caka tiko ga na bilo ko uli tiko na tanoa. Qai dua tiko ga na bilo. E veipaisitaka tiko na via rauta beka ni 100 na tamata tu na loma ni vakatunuloa. Ke mo dou qo taki tu 30 na miniti. Mo qai va. Na oti ni bilo sa kedru tale toka gunu liu. Vakadua. Mo qai vakasamataka e dua na qase. E biuta na tebe ni gusuri vana bilo ya, gunu. Oti ga lai biu tale mai vana ya, gunu tale kina o iko. Qai wavuki. Qai wavuki tu na vica vata na tamata ra tu loma ni vakatunuloa, da gunu tiko ga mai vana dua na bilo ya. Au sa, ko ga au sa tukuna ga ya, me sa da yadua na bilo, da qai vaqo da lai gunu yaqona. Au sa tukuna sara ga vei noqu father ya mai na koro. Karia dua na nomu bilo, me vakarauti iko ga, sa qai tiko ina koro, se vei na vanua qai kina bose ni lotu, bose vakoro, kauta tiko ga na nomu bilo vakataki. Au next time sa kauta dua na bilo lasi lailai vaqo. Ni sa na oti ga na noqu mu tau kina meu yaqona, vicavica ga na yaqona ya. Sa lako tale a Kalisava. A lako roro tu ga, e. Na wale turaga kei na marama sa vakaraici tiko vakabula vota. Qo na bula savasava au vakavulacaki iko tiko kina qo tani. O sulu vei koya ni dau tabu sili. Sega na vo, na pata au vakaraici. E cava na yadra vaka? Na pata e cava? Na pata au. Au leqataka tiko ni dau tabu sili. Tukuna vaka. Sega. E nuitaka. A sega ni qai admit, au sa kitaka na bula savasava, sa volia sara na vidia vaitu. O keda ni qai dua ga vakabilo, tiko vaqo me dua tiko ga nona bilo, da vasa tu na vei, da veikari sara vaqo. Qori. Oi, qori e tawa tiko. Qarava tiko dua na duna mai Kinoya. Sega so na veitalanoa va, e? E warai. Au sega ni qarava e dua na ka, se au via turaga, au sa nanuma sara na noqu bula, na bula savasava. Au sa kauta la mai kina noqu bilo yaqona, kei na ka tale ga e vakarauta ga, rawa ni taki ga mai ke, me ganiti au. Ena gunu yaqona. Turaga kei marama, au vakabauta se keitou vakabauta ena vakavure vakasama sara vei keda na dau gunu yaqona wasoma, da dau lakova na soqo. E dau beka mo kauta tiko na nomu bilo ena vuku ni bula tiko savasava. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Dou sega ni kila vei iko mo tinai Joni nomu sili tu dua na yau mamava. Sega, sa matau vei iratou na sili balavu. Au dau tarogi iratou na mataka lailai, o cei e lako? Ke o iko lako i taoni, se lako i vuli, se cava, ni sili rawa. Baleta ni sa on ena mic rawa dua e vale ni sili, me sa sili. Dua na yau vimama. Dua na yau vimama. Iko me sa tu sara tu vei iko dua na tavu levu, sa sogusogu rawa tu na loma. Caka rawa tu me yaca tu i loma na sovu. Mo ra lako yani o Toni o veiqaravi. E cava mo yani kana? Baleta dua na vakabalavu au na sili tani, au dau toro ena uluqu. Ko dau tukuna tiko, au dau toro veisiga. Sovusovu vakavinaka dau toro. Dua na itoro vou, dua na siga. Kevaka e tubutubu, cava qori, e boboto tiko na kumimu, iko dau vakayagataka tiko dua tale na nona itoro e dua. Se Momo Wili. Sa toro makawa. Io. Loloma tu mai vei kemuni o Momo Wili. O, bula vinaka Momo Wili, vanua cava ga o sarasara tiko mai kina ena yakavi nikua, ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tiko ga vei tavalequ lamulamu duadua ena ruku ni matanisiga qo, tavale Selala. Io. Ni sa sega ni rawa ni gunu yaqona, kua ni gunu yaqona, iko na ketemu se kete ni boqo. Vata kei na nomu yabaki ni bula tavalequ Selala, koya ga au sa tukuna oti ya, iko sa yabaki tiko ga ni takiwai. Se bera ni yabaki mo dabe, me qai tutaki ni vaqo na memu. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na lesu tu e dela ni yavu ina Bunikadamu, Wainunu mai Bua ena siga nikua, vata tale kina vei iratou na gole mai Maniava ena vuku ni soqo ni vasuka qele vica na siga sa oti. Vinaka. Eratou sa vakarau lesu tale qo vei Momo Pisi, vakabula tale vei Mojeke, Bubota. Ko na station na koro. Bau tale ga kina vei kemudou na lewe ni vuvale kece sara. Dou veitokani voli mai ena bogi nikua vei Nasinada vata kei Butaro. Dou bula. Kei kemudou sara ka Buka. Vakanuinui vinaka. Kei kemuni vakadua na sema tu mai qo na Viti FM. Right. 92.2 FM. Au dua na ka au vulica mai vei kemuni na nomuni tukuna, na nomuni bula savasava. Ia, na nomuni sili oti vaqo. Mo vakarautaka rawa tu na nomu isulu, e. O yau, dau vakarautaka noqu isulu kece yani o tinai Debora. Qo sa na qai lai cakava na ka o Na nomu vakarautaka na nomu isulu ni cakacaka, se dua na vanua iko toso kina ena siga tarava, cakava rawa edai. Qori sara. Me kakua ni o sa vakaogai nomudou na tu ga, na ka kecekece me cakava vei iko. Sa savata mada nomu boto ni tarausese ni sa duka. Sa savata mada o tinai yavu nomu boto ni tarausese ni sa tauvi duka tu, o dabe tu mai vei. E? Oti ya me qai lai vaqara tale mai, qai lai yania tale. Ka dina sara. Ni iko sa kila ni vakacaca tiko na watimu, boy. I, au tiko na mataqu tale ga. Ni o sa kila ni o vaka mada iko qai vakacakacaka i Lautoka na mataka lailai ni mataka ena 4 na kaloko. Cakava rawa na yakavi nikua. Qai ni qo, koto rawa mai nomu turasu balavu, nomu sote, i Tinaiyavu qo noqu isulu ni mataka, au kerekere me qai yani. O yau sa cakava tiko na taro, ka taro mai, vosa ni keri. Sega, au sa tukuna tiko, au tiri kauwai tiko vakalevu, au kauwai tiko ni ko taciqu. Okay, donu. Ka ni karua, Semoni, Semoni, me sa kakua ni ka taucoko baleti iko, me sa qarava tiko ga mo nomudou na. Donu vinaka, sa na ka taucoko. Ko ni yalo kaukaua, wawa. So mada na gauna, o iko mada mo veivuke kina. Sa donu, sa donu tu, a ciqomi saka tiko na itukutuku. Ni sa gunu tini na mataka lailai. O sa raica vaka ni sa kerekere tu na ti, sa vakabata oti tu na madrai. Na cini loma. Na cava cakava o iko. Toro na kua ti, livia na memu ti, gunu ti sara yani. Kua ni wavoki tale tu qai tukuna, livia mada na ti. Ka dina sara. Kea, gone, koya mada sa yani tiko na isulu. E, vamenemene mada vakalailai. Sega na vakasama vinaka mai. So na mataqali draki ni bula era na tokoni au kina na marama na yakavi nikua. Io. Kakua ni ka taucoko sa tinadratou tiko ga na gone. Donu. Gone, o koya mada sa vakasucu tiko na gone. Lai raica tiko na isulu me sava. Vakasaqara tale na kakana. Sa bau so mada na ka, bau veivuke kina o iko. Donu, donu vinaka. Sa gauna ni nona moce, o iko lesu mai na gunu yaqona na 2 na kaloko, mai vakayadra tiko tale tiko. Io, me na cava vakayadra tiko kina? Au, io, me dola na katuba. Io, ko gone na ka au tukuna, so na ka me baleti keda. Ena noda bula i vale, me sa kakua ni ra qarava tiko ga na marama tina. Dina sara. Meda sa veivuke yani o keda na turaga, meda na cakava. Dua na tavalequ dau tiko mai Newtown o tavale Vuki. Io. Ko qai dua nona cakacaka tu qo me dau vakatautaki tu vei watina me dau vakarautaka na nona yani cakacaka. Dua na gauna yadra mai o koya qai moce sivi na nona bui, sa qai vaqaqara o koya. Ko na tewelu ga dara tu ya. Coba vata na sulu vakataga, sote na loma ni basi. Sa vodo tiko o koya, sa lai kiu tiko na basi Centrepoint. Sa vaka e vakila o koya na batibati ni nona sulu vakataga qo e dua tale na ka e yara tiko i ra. O, confirm qo. Qo drau siro mada ga ni mo drau rai sobu ni vaqo. Ko na tewelu ni sili se cabu. Tewelu qo e yara sara tu ga na passage ni basi. Sa qai dre vakamalua o koya, nona dre vakamalua qo o koya, dua na ovisa dabe tu e yasana. Qai vesuka o koya ka nanuma o koya ni kau tewelu mai na sitoa. Io, turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena via veivakavulitaki tiko ena yakavi vinaka nikua. Veivakabibi tiko vei kedatou na turaga. Vale, sa rauta na qamu, vale. Vei kedatou na turaga, kedatou rai tiko mai qo, tou sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Io. Kakua ni ka kecekece baleti iko mo sa vakatautaka tiko ga vei tinadratou na gone. So mada na ka cakava sara ga iko vakataki iko. Qori iko na sa bau so na gauna o miss 10 beka me dua na siga sini o sili ni yakavi. Sega vakadua. Sega, au na noqu bula na sili, au na Vitalia matamata. Vitalia matamata, au na tamata savasava, au ni dau lesu mai na gunu yaqona na bogi, ke au lesu mai na gunu yaqona na 1 se 2, ke dau vale sili, ke teri sili, teri moce rawa. Io. A vakaraici au tiko, au na noqu bula na savasava. Vosa tiko vei koya, qori na dau tabu sili qori. Vosa tiko vei koya tua. Au na gunu yaqona mada ga e vaqo, ni sa tiko na tanoa levu, caka tiko na gunu yaqona. E sa ni tanoa me tiko tale kina dua na beseni wai. Na bilo kece era qai tiko mai vaqo, da gunu tiko kina qo me mai toni sava tiko. O ira na kuli era na tama manumanu savasava tale ga. Na me ra savasava. So na gauna ni tu vaqo, kaciva na kuli. Sega o kaya? Io. Ni dua mavoa qo lako mai, e? Dua ke vakasamataka na kaukaua ni yame tu vei ira, na bula, e? Era dua na ka ra dau vakadidike. Ia qori lai talanoataka tiko na kuli, ko iko sara mada ga vakataki iko. E mudu, mo bula tiko na bula savasava. Sa donu, vinaka. Ni sa da, keitou sa dau kana mai vale. Vakataka kita ko. Ka kece ni kua na veitalanoa baleti tiko. Au sa sega, sa ga me so na gauna vaqo me sa kona ni vaqo, ko sa vuki tiko. Sega, na veitalanoa qo, na kena qai tiko, ke qai tiko mai ke na kona qo, na qai tiko mai vaqo. Sa vuki na vaqo, vuki na vaqo, sa mai tu ga mai, io, io, io. Re, keitou vakasigalevu na no. O noqu yaca ga o Junior, ko nona kana oti ga na kena benu ni kakana, keitou na nona village tu ga loma ni benu ni kana, tu tiko mai lai vuluvulu. Au rai ga ena vaqo vana siqi, ko lai vakasaitaki au tale tiko vaqo. Qai lesu mai tagane. Lesu mai, lesu tale mai ke vana benu ni kana mai dabe. Na cava o sega ni o cakava? Vireki ko vireki. O cei nona veleti ni kakana, ko na noqu. Na bula mai vale, ni o sa kana oti, toro nomu veleti vata kei iko, ko tiko i vale ni sili. I vale ni sili. Ko tiko vana siqi. E, nomu vakasama tu sa tiko i vale ni sili. Ko tiko vana siqi. Io, o sa suka. Lai biuta vakavinaka na nomu benu ni kakana, vakavinaka na dodonu me biu kina na benu. Savata vinaka na veleti ya vakacuvara. Baleta o iko ga o a vakadukara na veleti ya, sega tale ni dua. Dua na Dredre Ga Mo Cegu vinaka qo vei keda, eda veivakananumi tiko ga ena noda itavi. Sega wale ga ni baleta qo, keda qai dau tubu cake mai sa tu na vakasama qo. Right. Qori nodra ga na yalewa, keda qo noda ga na tagane. Io. Gauna qo, da rai sara vakayalomatua, rai vakararama. Dina sara. Eda veivuke, baleta i liu, se vakasamataka era se qo sa gauna ni cakacaka, so sa cakacaka. Keda na vaka ga, koya ga iko tukuna qori vaqo, valenikuro nodra ga na yalewa. Ia baleta ratou na yalewa ga ratou kana, iko warai ni kana. E dodonu me da sa na veivuke tiko. E teri kana ga o marama me vakasaqa kina. O iko tale ga kevaka o kila tu na dua na ka rawa ni vakasaqara, vakasaqara. Sa raica ni o na sa vakasaqara tiko na icoi. Ke se bera ni tasi na tavioka, tasi iko na tavioka. Savata vinaka, biuta mai na kuro, laveta sara vua na kuro na tavioka qori me qai saqa. Dina sara. Donu vinaka. Kakua ni ka kecekece ga na noda loma ni vuvale sa ra vakatau tu ga vei ira na marama. Ke sega, so na gauna me save time, e. Sa vakasaqa tiko na icoi vaqori, tavioka kasia, sa kasi oti. Biuta loma ni kuro, panataka tu dua na lighter me heat rawa tu loma ni kuro. Vei kedatou tale ga na turaga sa dau maca mai na yaqona na bogi, kua tale ni lai vakayadra tina me vakatakatara na kemu. E? Se bai dua tale na ka o vinakata mo cakava. Iko ta dau matau tiko vei taciqu qo na dau lai vakavakayadra na 2 na kaloko na mataka lailai. 2 na kaloko me tobo. Awa, ni se bera cava na Dredre Ga Mo Cegu. Ni o sa vakayakavi oti ga ni taciqu. Toro ga nomu lokoloko. Ni se bera cava na Dredre Ga Mo Cegu, iko sa accept-taka ni keirau sa tukuna tiko vei iko ni ko dau tabu sili, sa na vakaio kina mo na vakacakacakataki. Kata ni ko dau na sega kalougata vei au na tamata kalougata, baleta ni drau beitaki au tu vakailasu. I taciqu, iko dau warai ni sili tiko iko. E, me mataka lailai. Ia. Au sega ni kila rawa na cava e sega ni silitaka tiko, e. Vinaka vakalevu turaga kei na marama. Au na qai vosa vua na taciqu qo me dau vakamatau tiko ena bula. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ke ko se veisiviti i tutua, lai sili rua na aua. Qo na itokani Rocks Nabuta, ouch mama. Nomuni itokani Mike Radua. E, o Dems. E, ni moce ni kalougata. E, sa malumu nona vosa. E, o Dems Kakaya. Ni kalougata ni marau, ni marau tiko, ni moce.